Таатта быраастара 2015 сылтан ыарахан туруктаах ыарыһахтарын эмтииллэригэр телемедицина көмөтүнэн Дьокуускай куорат быраастарыттан сүбэ-ама ылаллара. Билигин аны нэһилиэк олохтоохторо улуус киинин быраастарыгар маннык көрдөрөр буоллулар. Атын давлением тахсар түһэр. Давлениета хамсыы сылдьар. Хамсыы сылдьар. Стабильно туппат. Таҕыстаҕына бэйэ хадда биллэрий? Үтүмэн мөйдер уонна ыараан хаалар. Бу Кыйы бөһүөлэгин бырааһа ыарыһаҕын улуус сүрүн терапевт бырааһыгар көрдөрдө, эмтэнии салгыы хайдах барыахтааҕын быһаарыстылар. Ыарыһахтар маннык нэһилиэктэриттэн тахсыбакка хирург, кардиолог, эндокринолог, педиатр быраастарга көрдөрүөхтэрин сөп. Устар бөлөх телемедицинаны туһанарга соруннубут, интервью ылан көрдүбүт. Телемедицинская консультация диэн биһиэхэ атырдьах ыйын 12 2018 сыл атырдьах ыйыттан киирбитэн киирэн үлэлии турар. Биһиги нэдиэлэ аайы манна узкий специалистары кытта эрдэттэн телефонунан дуогабардаһан бараммыт консультацияҕа ыарыһахтарбытын ыҥыттан кэпсэтэбит, консультациялаһабыт. Биһиэхэ особенно бу кыайан барбат, айаннаабат дьоҥҥо маннык туһалаах дии саныыбын. Хаамы туһатыйан транспорт өттүгэр буолар. Ыраахха. Ол кини манна кэлэн көрдөрөргө уочараттаах, эн көрдөрөргөр, онно проезд өттүгэр оҕустарар буоллаҕына, кини бу дьиэттэ балаһатта олорон эрэ, уонна бырааска Надя бырааһыгар тахсар. Саас үйүн холор холбуу быстан хаалар дии. Ол быстар кэмигэр деген күн хаас ордук туһалаах буолар яны. Телемедицина өҥөтүн билигин федеральнай трасса кытыытыгар олорор Кыйы, Чөркөөх, Боробул уонна Уолба олохтоохторо туһаналлар. Кэлэр ыйтан эбии сэттэ нэһилиэк холбоноро былааннанар. Бу быйыл буоллаҕына 2019 сыллаахха былааммытыгар сэттэ нэһилиэги холбоору сылдьабыт. Ол курдук Туора Күөлү, Игидэйи, Баайаҕаны, Уус Тааттаны уонна үс Амма бөһүөлэктэрин. Бу курдук балысхан сайдыы биир хайысхата телемедицина дьон олоҕо чэпчииригэр улахан көмөлөөҕө билиннэ. Парасковья Татаринова, Василий Иннокентьев, Саха телевидениетэ, Таатта.